Il était une fois, dans une forêt enchantée qui brillait sous la douce lumière de la lune, il était temps pour tous les animaux des bois d'aller dormir. Alors que les étoiles commencèrent à scintiller dans le ciel nocturne, une brise douce chuchotait à travers les arbres, portant le parfum sucré des fleurs sauvages. Petit rouge-gorge, une gardienne de la forêt au grand cœur avec des plumes rouges vifs et une voix mélodieuse, volait d'arbre en arbre, veillant sur tous les animaux. Le soleil s'est couché et la lune est haute. Il est temps pour la forêt de dire bonne nuit, chanta-t-elle doucement. Veux-tu m'aider à border tous les petits animaux endormis demanda Rouge-Gorge, te regardant avec des yeux amicaux. Nous devons nous assurer que tout le monde soit bien au chaud avant que la nuit ne s'approfondisse. Voyons qui est encore éveillé. D'abord, Rouge-Gorge vola vers un arbre creux où vivait une famille d'écureuils. Les petits écureuils avaient passé toute la journée à ramasser des glands et à jouer à chat autour des troncs d'arbres. Maintenant, ils bâillaient et se frottèrent les yeux avec leurs petites pattes. « Bonjour, écureuils !» gazouilla Rouge-Gorge. Vous avez été occupés à collecter des noix et à grimper aux arbres toute la journée. Maintenant, il est temps de reposer vos queues touffues. Les écureuils hochèrent la tête d'un air endormi en se blottissant ensemble dans leur nid douillet tapissé de feuilles tendres. Peux-tu dire bonne nuit aux écureuils et leur souhaiter de beaux rêves demanda Rouge-Gorge. Bonne nuit, écureuils, chuchotes-tu, et ils ferment leurs yeux avec de joyeux soupirs. Ensuite, Rouge-Gorge montra le chemin vers un petit terrier sous les racines d'un vieux chêne. Dehors était assis un petit hérisson avec des piquants pointus et un petit nez rose qui frémissait dans l'air nocturne. « Bonjour, hérisson !» dit Rouge-Gorge gentiment. « Tu as cherché des baies et des insectes toute la journée et maintenant tu dois être fatigué. » Le hérisson hocha la tête et éternua légèrement. « Peux-tu aider à border le hérisson et lui souhaiter une bonne nuit ?» demanda Rouge-Gorge. Tu imaginas tirer une douce couverture de mousse sur le hérisson pendant qu'il se roulait en boule piquante. « Bonne nuit, hérisson, chuchotes-tu » et il renifla joyeusement avant de disparaître dans son terrier. Rouge-Gorge voltigea ensuite vers un petit étang où une grenouille était assise sur un nénuphar, sa peau verte scintillant sous la lumière de la lune. « Bonjour, grenouille !» dit Rouge-Gorge. Tu as sauté et barboté toute la journée, attrapant des mouches et chantant tes chansons. Maintenant, il est temps de reposer tes pattes sauteuses. La grenouille cligna des yeux d'un air endormi avec ses gros yeux ronds. Peux-tu dire bonne nuit à la grenouille et lui souhaiter de beaux rêves demanda Rouge-Gorge. Bonne nuit, grenouille dis-tu doucement, et la grenouille glissa silencieusement sous l'eau avec un doux plouf. Alors qu'elle continuait à travers la forêt, Rouge-Gorge montra une toile soyeuse scintillant de gouttes de rosée. Une araignée aux pattes délicates finissait son travail de la journée. « Bonjour, araignée !» salua Rouge-Gorge. Tu as filé et tissé toute la journée, créant de beaux motifs sous la lumière de la lune. L'araignée agita ses pattes avant en guise de salut, puis bâilla, montrant qu'elle était prête à dormir. Peux-tu aider l'araignée à se mettre à l'aise et lui dire bonne nuit demanda Rouge-Gorge. Bonne nuit, araignée, chuchotes-tu, et l'araignée s'installa au centre de sa toile, repliant ses 8 pattes près de son corps. Plus profondément dans la forêt, elles trouvèrent un petit faon qui se reposait à côté d'un carré de trèfle doux. Son pelage tacheté se confondait avec les ombres mouchetées et ses grandes oreilles tressaillaient à chaque bruit. « Bonjour, faon !» gazouilla Rouge-Gorge doucement. « Tu as gambadé dans les prés toute la journée et maintenant tes pattes ont besoin de repos. » Le faon cligna de ses longs cils et posa sa tête sur le sol tendre de la forêt. « Peux-tu aider à border le faon et lui souhaiter une bonne nuit ?» demanda Rouge-Gorge. Tu caressas gentiment la tête douce du faon. « Bonne nuit, faon !»
chuchotes-tu, et il ferma ses yeux avec un soupir de contentement. Rouge-Gorge montra ensuite le chemin vers un tronc creux où une famille de souris avait fait son foyer. Elles étaient blotties ensemble, leurs moustaches frémissant et leurs petites pattes se tenant les unes les autres. « Bonjour souris, dit Rouge-Gorge. Vous avez couru partout, collecté des graines et rendu votre nid douillet toute la journée. Maintenant, il est temps pour vos petits cœurs de se reposer. » Les souris couinèrent doucement en signe d'accord. « Peux-tu dire bonne nuit aux souris et leur souhaiter les plus doux des rêves ?» demanda Rouge-Gorge. « Bonne nuit, souris, chuchotes-tu ?» Et elles se blottirent plus profondément dans leur nid d'herbe tendre. Ensuite, elles arrivèrent près d'un vieux hibou sage perché sur une branche en hauteur. Ses plumes étaient tachetées de brun et de gris, et ses grands yeux clignaient lentement dans l'obscurité. « Bonjour, hibou !» dit Rouge-Gorge. « Tu veilleras sur la forêt cette nuit pendant que les autres dorment, mais même toi tu as besoin de reposer tes ailes parfois. » Le hibou ulula doucement et ébouriffa ses plumes. « Peux-tu souhaiter au hibou des moments paisibles quand il se reposera demain dans la journée ?» demanda Rouge-Gorge. « Repos paisible demain, hibou, dis-tu. » Et le hibou hocha la tête en signe d'appréciation. Alors qu'elles continuaient leur voyage, elles aperçurent un castor affairé près du ruisseau. Il avait construit et renforcé son barrage toute la journée et maintenant son travail était terminé. « Bonjour castor, dit Rouge-Gorge. Tu as nagé et construit toute la journée. Ton barrage est solide et ta hutte est sûre. Maintenant, il est temps de reposer tes pattes fatiguées. » Le castor frappa sa queue sur l'eau une dernière fois avant de nager vers sa hutte douillette. « Peux-tu dire bonne nuit au castor et lui souhaiter de beaux rêves ?» demanda Rouge-Gorge. « Bonne nuit, castor, chuchotes-tu » et il disparut dans sa hutte avec un plouf satisfait. Finalement, elles arrivèrent dans une petite clairière où une maman renard et ses renardeaux s'installèrent pour la nuit. Les petits renards bâillaient, montrant leurs petites dents, pendant que leur mère enroulait sa queue touffue autour d'eux. « Bonjour, renard !» dit Rouge-Gorge gentiment. « Vous avez joué et chassé toute la journée, et maintenant il est temps pour vos esprits malins de se reposer. » La maman renard leva les yeux avec des yeux ambrés, reconnaissants, pendant que ses petits se blottissaient contre sa fourrure chaude. « Peux-tu aider la famille renard à se mettre à l'aise et leur dire bonne nuit ?» demanda Rouge-Gorge. « Bonne nuit, renards, chuchotes-tu » et la maman renard lécha ses petits une dernière fois avant qu'ils ferment tous leurs yeux. Rouge-Gorge revola vers le centre de la forêt et se percha sur une branche éclairée par la lune. « Merci de m'avoir aidé, dit-elle avec un joyeux gazouillis. Tous les animaux des bois sont maintenant bien bordés, dormant paisiblement sous le ciel étoilé. La forêt était devenue silencieuse. Seul le doux bruissement des feuilles et le hurlement léger du hibou pouvaient être entendus. La lune jetait une lueur argentée sur les bois endormis et les étoiles scintillaient comme de petites veilleuses. Maintenant, c'est ton tour de fermer tes yeux et de rêver de toutes tes aventures dans la forêt enchantée d'aujourd'hui, dit Rouge-Gorge doucement. Les animaux seront là demain, prêts pour de nouvelles aventures. Mais maintenant, il est temps de se reposer. Rouge-Gorge commença à chanter une douce berceuse qui flottait à travers les arbres comme une brise sucrée. Alors que sa chanson remplissait l'air nocturne, tu sentis tes propres yeux devenir lourds. « Bonne nuit, petit !» chuchota Rouge-Gorge. « Bonne nuit, forêt enchantée !» Et alors que tu t'endormais, tu pouvais presque sentir la forêt respirer paisiblement autour de toi, chaque créature en sécurité et au chaud dans sa maison des bois, rêvant des aventures de demain sous les étoiles vigilantes.